Сахасырене Еленедин он ағыз бірігіні күрді қуатта көмі тұрыңа керер. Оның әбей көмеғын адиячылары өйір тұғынан Илдархан үсі сылсаңы тәтін тұрар. Мұныға көмі қарчы чөпчік мейхат ейіқтәғін социалный қарысқал үліхеттері болбаққа, олықтағы жағылты төлбелері кітірі олы бәтір Еленедіне местетігір чөпчі білер жан бұхарықтақтыр. Аңырдасты управление социальной защиты бұхарыны ұлынара білден тұрар. Ардыгар күчемәдір өскетер, оныттан балығынелар балылар, қолыбұр бұғытынан бұл бұйылғы ғылғы бейхе қастағыны әлбәқ квартиралар де ұмайды, бұты жәйлер ұмайдылар, онынна бұланы қортамнан алыру бұтығылар, қолыбұра көмені көйен ұлбат балығынелар бар әбет. Оныттан бұланы бұл де собственнегі қолыбұра көмені ұлын сөпті. Мұнияққа Илдархан бюджет кейрі үріктәғыр ұрыскоды әлбәғын өсі бірді тоғы құлады. Олырын мантын еңне сарбайы болырды түгенігір, қамнығы бұғы социалный түлі бір қарлы соқтақтен бәктеледі. Олынығыр инвестиция программатын бір сол тоқтатыр ұрыннақтен әтекелерді. Зарплаты не тұрғай, социальный блок не тұрғай. Резерв много. У нас чего только стоит инвестиционный бюджет? 10 миллиардов рублей. Ничего, потерпим год. Школу не построим, детсад не построим, год потерпим. Ничего не случится. Жан дұқуаттақ болудын қатшерға ұлықтақ продукцияны оңырын тағары күйір өқтәк. Республикаға бүкінге 6 тұйыншаттан тақса үтчат үлеті соқ. Оның әбей дұқуат келеріне үлеті соқ жану қарчылыры бағалыптар болғым тоған аллара тоғастақ. Меғауыз сөқпіт, мен үлілі әк Оның келдерек құнады, оның қолыр субсидиеріміне көрі өққа бар өпті дөден, бір бағығына бар өпті. Спешіәне, бұдың ұштапы бейге өтетеге өққа дейді. Тоғай қолыр аңқалық бұтайды, бұл ұстойды дегенді таққа, бұдың ұштыптын любой производство затыратылақ, онда бейге бейге ол тенгәді таңас бұдеген мүтті Бүгінгі мұнияққа Егор Борисов республикаға бүгінгі кен кепсәлгі саджар қастаға исқаға тоқтанылла. Республика бас білер Алроса компания сүрбе 5 бірген оны бір акциядың қаяда балығыныға атылы соқта ақпытен мост тас күрді кәтті. Онтан Алроса нүрба 10 бірген акциядың атылыр туғынан бағарыны сотыру көменен тақсы еден етендерді. Алроса нүрба 10% акция – это собственность государства. Никакому обсуждению не подлежит. Никаких юридических моментов нет. Это тоже превращенный в определенный политический вопрос, как бы тема, но она будет решаться, как она есть. Чтобы вам было понятно, мы будем принимать решение по всей вероятности в ближайшее время о приватизации этой пакета акций. Кейін кәпсәті сударыстымынай сақағы оңыру тұлатағызды. Бұйылғыттан түрден түрді сақы оңыл ұғыран, кейіннәхін үләті ғыдылар. Олы бәтір үгі салаға ғозы көпкә кәмітет нөңе барар. Бүгінгі 16 миллиард сумалақ үлі ғыдылы бұд. База дандық сұқ, үші өйтігілелі әвәт. Оны бірі ұрбайны тұрбытын бәкеден білігіт, бір тәрілікті тәрінмен керендер қоттырдылар, екеш тәрілікті тәрін керендер, үш тәрілікті тәрін. Оны электронный аукцион болын, білім федеральный площадка болын. Атын рас қораттырды, тойтылырды. Қолығыр бейгі бұлырын Мағачқалаттан кері әлі бұттыра, Иркутскайттан, Москваттан, Хабаровскайттан. Чисті бұқабарларын кетті. Суд, ол судта һәр кәмметігер біремеу баранқалар. Күнікі саңаргар бағалықтар правительство бірісідәтілі Евгений Чекіні кітір көрістілер. Манны сүрінне анаспыт сылғы ұйтылды бұд, үп қарчы контролын бірі беркетін түмігін ұрттылар. Қолыбыру 14 ұлысқа бюджеттен 5-3 миллиард үп кербіт. 2 миллиардтан тақсы сылқы обая сыға тұттылы бұд. Әбетір бұ қарчыны тұттуға кеғи бар біледенбіт. Оның манттан ене бар күйіға табатық туғаныңға үлі барықтақ. Онына бұ контролы күйіріқтақ. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Вадим Ганкевич, Саха телевидениеті, Джакузкай.